Хайырлы сағатта эфирда Ишимбай аңлыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгінгі сығарылыштың төп темалары хақында қысқасы. 1 сентябрдан Ишимбай почтамтының барлық почта бүлекселәрендә бөтә илдәге кеүек үк 2019 елдың тәүге яртыһына вакытлы матбугат басмаларына язылу башланды. Калабыздың Үҙәк мәдәниәт һәм ял паркында 1 класс укучылары парады узды. Спорт һөйүселәр стартка басты. Үткән шәмбе саңғы базаһында бөтә Рәсәй йөгөрү көненә арналган милләттәр кроссы 2018 ярышы үтте. 15 сентябрь Ишимбайдар бөтә дөнья таҙалыҡ көнөнә ҡушылды. Балалар һәм үҫмерҙәр ижады һарайында асыҡ ишектәр көнө уҙғарылды. Ошо көндәрҙә ҡалабыҙҙың Үҙәк мәҙәниәт һәм ял паркында 1 класс уҡыусылары парады уҙҙы. Уфанет компанияһы тарафынан 9-нсы йыл рәттән үткәрелгән был сара балалар беҙҙең киләсәк социаль проекты сиктәрендә ойошторолдо. Был хаҡта тулыраҡ киләһе яҙмала. Был көндө Үҙәк паркта парта артына тәүге ултырған уҡыусыларҙы һәм уларҙың ата-әсәләрен ҡояшлы матур көн менән бер рәттән төрлө конкурстар, флешмоб, фотосессиялар һәм башҡа күңелле ял программалары ҡаршы алды. Бигерәк тә Ишимбайҙар өсөн иң ҡыҙыҡлыһы быйыл тәүләп мәктәп ишеген асҡан уҡыусылар тураһында мәғлүмәт туплаған 1 класс уҡыусылары аллеяһы булды. Быйылғы йылда беренселәр араһында Артем, Артур, Тимур, Софья, Валерия исемле ҡыҙ малайҙар күберәк булһа, күп көскәйҙәр киләсәктә үҙҙәренә табип һөнәрен һайларға теләгән. Шулай уҡ балалар майҙансыҡтарҙа яратҡан һөнәр эйәләренең эштәре менән яҡындан таныша алды. Байрам тантанаһы балаларға ғына түгел, уларҙың ата-әсәләренә лә хуш килде. Был йыл малайым Ислам 1 классҡа барды. Аллаға шөкөр, беҙ Башҡорт гимназияһына бирҙек. Бик оҡшай. Үҙем шул гимназияла уҡыным, 9 йыл уҡыным. Хәләл ефетем минең 11 йыл мәктәптә уҡыны. Шуға күрә беҙ уйлап та торманыҡ ниндәй мәктәпкә барыр өсөн, сразу шул мәктәпкә бирҙек инде. Һәм бүгенге сара бик матур сара, балаларға бағышланған. Ондай саралар күберәк булһын. Был организаторларға ҙур рәхмәт. Балалар рәхәтләнеп, көлөшөп йөрөйләр, шул ҡәҙәр матур итеп әҙерләнгәндәр. Ҙур рәхмәт. Милә Мәзитова, Илназ Бикҡужин, яңылыҡтар сығарылышы. Сәләмәт тормошҡа иҙәгән, спортҡа һөйөү тәрбиәләүҙә маҡсат итеп ҡуйған милләттәр кроссы йыл һайын бөтә Рәсәй буйлап миллионлаған кешене берләштерә. Ишимбай районында ла йүгереү буйынса ярыш йыл һайын йөҙәрләгән спортсыны йыя. Үткән шәмбе саңғы базаһында бөтә Рәсәй йүгереү көнөнә арналған милләттәр кроссы 2018 ярышы үтте. Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Здравствуйте, уважаемые участники! Көҙгө кросста һәр йылдағыса спорт һөйөүселәр ихлас ҡатнашты. Быйыл да үҙ көсөн һынап ҡарау өсөн йәше лә ҡарты ла стартҡа баҫты. Айырыуса мәктәп уҡыусылары ҙур әүҙемлек күрһәтте. Бәйгеселәр 600, 1000 һәм 3000 метр араға йүгереүҙә етеҙҙәрҙе асыҡланы. Бәйгенең иң оло ҡатнашыусыһы Рауил Михрановҡа 77 йәш. Өфө ҡалаһында үткәрелгән халыҡ-ара марафонда ул 4 йыл рәттән ҡатнаша. Былтырғы йыл айырыуса уңышлы булды, ти ул. Былтыр мин возрастный группа 75-79 йәшлек возрастный группала рекорд России ҡуйҙым. 3 сәғәттә 38 минут ваҡыт алды. Под руководством тренера, конечно, яҡшы результаттар күрһәтте. Билдәле марафонсы, ветерандар араһында еңел атлетика буйынса донъя чемпионы һәр ярышҡа ентекле әҙерләнә. Уның сираттағы маҡсаты 80 йәшендә Бельгия спортсыһының рекордын ҡабатлау. Бының өсөн ул махсус төҙөлгән программа буйынса шөғөлләнә. Көндәлек күнекмәләр һәм туҡланыу режимын үтәй. 10 тапҡыр 4 километр разминка, 10 тапҡыр 400 метрҙы йүгерәһең, ускорение тип ата. 10 тапҡыр 400 метр йүгерәһең дә 200 метр свободный йүгерәһең. 400 метр ускорение, 200 метр свободный. Ана шуны 10 тапҡыр тапҡырлайһың. И заминка 4 километр. Понедельник такая тренировка. А вторник 8 километр в среднем темпе, 8 километр выше среднего.
Яшьтәр советы командаһы ағзаһы Гөлназ Юлаева белдереүенсә, ул спорт менән бала саҡтан дуҫ, төрлө ярыштарда даими ҡатнашыусы. Бүгін біз Яшьтәр советы командаһы менән сығыш яһайбыҙ. Күптән түгел менә август айында үткән спартакиадала 3-нче урынға өлгәшкәйнек. Шуға бүгін дә біз юғары маҡсаттар ҡуябыҙ, Аллаһ яҡшы уңыш күрһәтербеҙ тибеҙ. Ғөмүмән, бындай ярыштарҙа Яшьтәр советы ыңғай ҡарашта. Ойоштороусылар хәбәр итеүенсә, был көн 700-дән ашыу кеше стартҡа баҫҡан. Ауыл советтары араһында Петровск ауылы биләмәһе, уҡыу йорттарынан Ишембай нефть колледжы, предприятиелар араһында 4-нсе торлаҡ эксплуатацияһы участкаһы яуаплылығы сикләнгән йәмғиәте, ойошмалар һәм учрежденияларҙан мәғариф бүлеге командалары 1-нсе урынға лайыҡ булды. Лилия Хәсәнова, Илһам Султанов, яңылыҡтар сығарылышы. 15 сентябрда Ишембайҙар халыҡсан проектҡа ҡушылды. Барлығы 133-тән ашыу ил, 380 миллионға яҡын кеше ҡатнашҡан киң масштаблы акция тирә-яҡ мөхитебеҙҙе субсарҙан таҙалау, тәбиғәтебеҙҙе таҙартыуҙа көслө команда туплауға йүнәлтелде. Бөтә донъя таҙалыҡ көнөндә Башҡортостандың барлыҡ район ҡалаларында 1000-дән ашыу майҙан, парк-скверҙар, яр буйҙары таҙартылды. Ишембайҙар да «Эшләйбеҙ» экологик акцияһына ҡушылып, йылға яр буйҙарын таҙартты. Был турала киләһе сюжетта. Был көндө ҡала һәм райондың 30-дан ашыу төрлө ойошма, предприятие, учреждение вәкилдәре әүҙем рәүештә өмәгә сыҡты. Тәйрүк, Ағиҙел буйҙары, Йәшел зона, Урау юл, Перегонный, һул яҡ яр торлаҡ райондарындағы рөхсәт ителмәгән урындарҙағы сүплектәр таҙартылды. Барлығы 750-нән ашыу кеше 43 тонна суп сарыйҙы. Саранан уҡыусы балалар да ситтә ҡалманы. Ҡаланың 12-нсе лицейы уҡыусылары таҙа уйындар эко-квестына ҡушылып, Тәйрүк буйҙарын таҙартты. Эко-квестта бөтәһе 80-дән ашыу лицей уҡыусыһы ҡатнашты. Бынан 4 йыл элек Санкт-Петербург ҡалаһында барлыҡҡа килгән уйындың төп ҡағиҙәләре үҙ иркең менән акцияға ҡушылыу, супсар йыйыу, уны сортлау, экологик викторинала ҡатнашыу һәм мобиль ҡушымтала таҙартылған территорияларҙың интерактив картаһын булдырыу. Таҙа уйындар проекты ул супсарҙы таҙалау ғына түгел, уны сортлау, йәғни пластик шешәләрҙе, быялаларҙы, дөйөм супсарҙы, тимер банкаларҙы айырып алып, артабан икенсе ҡулланылышҡа тапшырыу. Сара аҙағында бөтә ҡатнашыусыларҙы ла бүләктәр, наградлауҙар көтәсәк. Әйтергә кәрәк, бындай замансалаштырылған проект уҡыусылар өсөн ҡыҙыҡлы ла, йәнле лә булды. Улар ҙур теләк менән ҡатнашты. Мин был сараға ҙур теләк менән килдем, сөнки үҙ тыуған ерҙәребеҙҙе таҙалау ул изге эш. Бындай сараларҙа ҡатнашыу республикабыҙға, ҡалабыҙға ярҙам итеү ҙур ғорурлыҡ тойғоһо уята. Күп кешеләр тәбиғәткә ял итергә сығырға ярата. Әммә үҙ арттарынан супсарҙы алмайҙар. Был дөрөҫ түгел. Это как бы неправильно. Ойоштороусылар әйтеүенсә, бындай саралар киләһе йылда уҙғарыласаҡ. Шулай уҡ был көндә Аҡ Елкән үҫмерҙәр клубы, Йәш гвардия, Бергә төбәк йәмәғәт йәштәр ирекле хәрәкәте ағзалары Ағиҙел йылғаһы буйы ярын таҙартып, 50-нән ашыу тоҡ супсар йыйҙы. Әйтергә кәрәк, бындай саралар йылға һыу буйҙарын ғына таҙартып ҡалманы, уҡыусы балаларҙа, йәштәрҙә тирә-яҡ мөхиткә һаҡсыл мөнәсәбәт, тәбиғәткә ихтирам тойғоһон да нығытты. Милә Мәзитова, Лилия Хәсәнова, Илназ Бикҡужин, Илһам Султанов, яңылыҡтар сығарылышы. Үткән аҙнала балалар һәм үҫмерҙәр ижады һарайы асыҡ ишектәр көнө уҙғарҙы. Килгән ҡунаҡтар өсөн был көндө оҫталыҡ дәрестәре, күргәҙмәләр, ижади коллективтарҙың сағыу концерт номерҙары әҙерләнгән ине. Фаила ата-әсәләр һәм балалар педагогтар менән яҡындан танышып, үҙҙәренә оҡшаған түңәрәккә яҙыла алды. Унда беҙҙең ижади төркөм дә булып ҡайтты. 65-нсе тапҡыр үҙ ишектәрен асҡан балалар һәм үҫмерҙәр ижады һарайына йылдан-йыл йөрөргә теләүселәр һаны арта. Бөгөн һарайҙа вокал, бейеү, һынлы сәнғәт, техника, универсаль көрәш системаһы кеүек төрлө йүнәлештәрҙә барлығы 53 берләшмә эшләй. Балалар ҙур теләк менән робототехника, ҡурай, өздө моделирование, лего, театр, аэробика, гимнастика, музыка ҡоралдары түңәрәктәрендә шөғөлләнә. Ҡала, республика, Рәсәй кимәлендәге төрлө конкурстарда әүҙем ҡатнаша. Мин инде башҡорт халыҡ музыка ҡоралдары түңәрәген алып барам. Түңәрәктең исеме Хазина дип атала. Беҙ дәрестәрҙә балалар менән мандолинала, ҡурайҙа һәм ҡумыҙҙа уйнарға өйрәтәбеҙ.
балалар менән төрле концертларда, сараларда сыгыштар яһайбыз. Сара артабан ижади коллективтарның сыгу концерт номерлары менән үрелеп барды. Залда ултыручылар сәхнәләгеләр менән бергә уендар да уйнаны, бейенелә. Ә ата-әсәләр килгән кунаклар иһә күңелле ял сәгатьләре алды. Милә Мәзитова, Илһам Султанов, яңалыктар сыгарылышы. 1 сентябрдан Ишембай почтамтының барлык почта бүлексәләрендә бөтә илдәге кеүек үк 2019 елның тәүге яртыһына вакытлы матбугат басмаларына яҙылыу башланды. Ел аҙағына тиклем Рәсәй почталарында гәзит-журналдарға, шулай уҡ урындағы Торатау һәм Восход гәзиттәренә яҙылырға мөмкин. Бынан тыш Ишембай почтамты изгелек ағасы тип аталған мәрхәмәтлек акцияһын дауам итә. Уның сиктәрендә теләгән бер кеше Петровск балалар йортона, Салауат балалар йортона, Урман Бишҡаҙаҡ ауылындағы балалар һәм үҫмерҙәр өсөн социаль приют бүлексәһенә гәзит йәки журнал яҙҙырта ала. Рәсәй почтаһының даими ташламалары ла һаҡлана. Бөйөк Ватан һуғышы ветерандарына һәм инвалидтарына, Афғанистан һәм Чечнялағы хәрби бәрелештәрҙә ҡатнашыусыларға, 1 һәм 2 төркөм инвалидтарына элемтә хеҙмәттәре хаҡынан 20% махсус баҫмалар яҙҙыртыусы һуҡыр һәм насар күргән граждандарға 100% ташлама ҡаралған. Ваҡытлы матбуғатҡа яҙылыу ҡул аҡса менән һәм ҡул аҡсаһыҙ ҡабул ителә. Тулыраҡ мәғлүмәтте ҡала һәм райондың почта бүлексәләрендә, ваҡытлы матбуғатҡа яҙылыу бүлегендә һәм почтальондарҙан алырға була. Ә хәҙер Рәсәй һәм республика хәбәрҙәре тураһында. Балаһы студент булған хаҡлы ялдағы ата-әсә страховка пенсияһына юғары фиксацияланған түләү хоҡуғына ия. Был хаҡта Рәсәй Федерацияһының пенсия фонды мәғлүмәте хеҙмәте хәбәр итте. Бының өсөн студент республика, Рәсәй йәки сит ил уҡыу йорттарының мотлаҡ көндөҙгө уҡыу бүлегендә уҡып йөрөүе һәм уның яшы 23-тән оло булмауы шарт. Түләү ҡартлыҡ һәм инвалидлыҡ буйынса пенсияға өҫтәләсәк. 18 йәшкә тиклемге балалар өсөн документтар тапшырырға кәрәкмәй. Ә бына 18 йәштән өлкәнерәктәргә өҫтәмә документтар, уҡыу йортонда белем алыу, ғариза биреүсенең ҡарамағында булыу тураһында белешмәләр талап ителәсәк. Страховка пенсияһына нығынған түләү күләмен иҫәпләп сығарыу мөрәжәғәт иткән ваҡыттың киләһе айы башынан иҫәпләп сығарыласаҡ. Ошоноң менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ. Маҡар урман хужалығы сәләмәтлек өсөн файҙалы булған боланут сәйен тәҡдим итә. Ҡанды яңыртыусы, тамырҙарҙы нығытыусы, көс биреүсе һәм яман сирҙәрҙән дауалаусы шифалы сәйҙе Ишембай ҡалаһы Төньяҡ урамы 46-нсы йорт адресы һәм түбәндәге телефон һандары буйынса һатып алырға мөмкин. Телефондар 78454, 78567 һәм 8 927 922 20 10.